Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ maˇ chi a pa 27 nyi, shinˉ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ tawehˉ teˇ leh nyiˇ, haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw hui htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve USA le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ gaˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, pyawˬ kuiˬ awˬ ceuˬ, caˇ cawˬ ceꞈ e ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pyawˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hpehꞈ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Pyawˬ kuiˬ pehˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te k'o ha lehˬ la g'a ve, hk'aˬ hk'e te k'o pyawˬ g'a ve k'oˆ ve liꞈ k'oˆ kaꞈ tawˆ maˇ jaˇ leh shu g'aw jaˇ ve kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ a leh pyawˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ a kaꞈ, nyi ma hk'aw awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve htaꞈ maˇ g'a ve chaw cawˬ maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Chiˇ mvuh ve liꞈ chi lehˬ ngaˬ hui BC 1000 hk'awꞈ leh BC 500 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo bvuhꞈ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ chi htaꞈ awˬ taw ngaˇ taw pehˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ puˍ hk'a peu-eˬ 150 puˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. 150 puˍ awˬ hk'aw lo 77 puˍ lehˬ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ taˍ bvuhꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ puˍ htaꞈ tanˬ leh kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve awˬ lawn, hk'a te ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve chaw teˇ g'aˇ te ve taˇ heꞈ ve awˬ lawn, teˇ pawˆ tiˉ bvuhꞈ a laˇ ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ chaw, haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, k'oˆ laˇ ve, yaw laˇ ve, beˬ laˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. K'o, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve leh haiˬ ve dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Nawˉmeꞈ k'o, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma Ruˇhtaˆ htaꞈ yaꞈ puiˉ k'o, nawˬ iˉ kaˆ hk'a awˬ hkiˇ hk'a lehꞈ shawˍ leh, bawˇ zaˇ aˉ poꞈ k'o hk'aw zuhꞈ htaꞈ yawˇ hkui miˉ awˬ ca loꞈ zuhꞈ k'oˆ ve chaw, ca dawˇ nyi a awˬ htaꞈ hpawˇ ceh dawˇ nyi a k'o chi a, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ hk'e le hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ yoˬ. Bawˇ zaˇ Ruˇhtaˆ htaꞈ heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, heuˆ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ chi teˇ hk'aˇ maˇ hpaw piˇ a k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hk'aˇ chi ve htaꞈ Nawˉmeꞈ chi Ruˇhtaˆ k'oˆ piˇ leh, Ruˇhtaˆ kaꞈ Nawˉmeꞈ k'oˆ ve hk'e le na leh te ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o Bawˇzaˆ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e le, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Ruˇhtaˆ htaꞈ heuˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi ve a. Daꞈ ve hpawˇ lo dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ na yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve hpawˇ lo dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ na yuˬ ve chaw kaꞈ cawˬ ve law. A shu le Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ yoˬ naˉ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ ve le k'o, hko hk'aw chi hk'aw cawˬ a meh, iˉ shiˍ meh taˇ caˇ k'oˆ a laˇ ve le k'o, taˇ caˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hko awˬ hk'aw ji lo cawˬ ve daꞈ maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ tuˬ taˇ caˇ k'oˆ a laˇ ve, maˇ heˆ vaˬ oˇ ve caˇ k'aꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ vaˬ. Caˇ k'o nawˬ hui mehˆ shiˍ hpaw la tuˬ ve, caˇ k'o nawˬ hui G'uiˬsha hk'e le k'ai tuˬ ve, chi hk'e te k'oˆ beˬ piˇ ve htaꞈ na ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ na leh te ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ leh, Eˍdenˍ hkuˆ hk'aw lo g'a tawˆ k'ai ve, haiˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ taˇ na yuˬ. Daꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, awˬ bon g'a ve, haiˬ ve dawˇ hk'aˇ na yuˬ k'o, luˬ k'ai la ve, Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh k'oˆ taˍ ve, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw. Venˇbaˆ yaˇ hui yaꞈ k'aw k'oˆ chaw, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ lo ca chehˇ ve chaw, maˇ heˆ maˇ heˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te ve chaw, shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ k'o shaˍ g'aꞈ paˍ, ngaˇ ca paˍ paˇ neˇ k'o ngaˇ ca paˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ chi awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na leh pyawˬ caˇ toˇ ve a shu yawˇ a loˍ te ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te ve pa taw, awˬ pa geh awˬ shinˉ maˇ lawˬ na awˬ shinˉ lawˬ aˉ leh, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ pyawˬ caˇ k'ai ve, awˬ leh meuˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ a ve. Venˇbaˆ yaˇ hui geh awˬ chawˇ te ve pa taw, yawˇ awˬ to kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui chaꞈ chiˆ jaˇ ve vaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ shaˍ k'aꞈ maˇ caˇ ve htaꞈ vaꞈ g'a hawˉ caˍ caˍ hk'a gaˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi mvuhˇ awˬ hk'e tawꞈ tiˍ ve, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ te toˇ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ geh lo awˬ chawˇ maˇ te ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw geh awˬ chawˇ maˇ te ve chaw, maˇ ca mui ve chaw, maˇ ca jehˬ daꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ ce k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te k'oˆ chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ taˍ uiˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˇ yaˇ. A shu yawˇ hk'aw taˍ uiˍ ve, a shu yawˇ hk'aw dawˇ uiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ cheuˬ ve, ngaˬ te g'a ve, ngaˬ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ meh bvuhˬ ve chi hk'e dawˇ ve nyi ma k'oˆ chehˇ ve. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve liꞈ hkawˇ tiꞈ hteˇ ve awˬ moˍ Beatles tehꞈ k'oˆ teˇ moˍ cawˬ le. Beatles teˇ moˍ chi awˬ hk'aw awˬ hoˉ laˬ John Lennon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ a laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yeˍsuˆ shiˍ ve ne. Teˇ nyi teˇ nyi yawˇ hk'awꞈ nawˉ chaw awˬ hiˉ awˬ hiˉ g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve, maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ g'aꞈ yuˬ ve chaw awˬ ngaˇ hiˉ g'aˇ cawˬ ve ne. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ k'a k'o chaw ngaˇ shehˉ g'aˇ cawˬ ve vaˬ. Chi hk'e k'oˆ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ chaw ngaˇ hiˉ g'aˇ ceh yawˇ ngaˇ shehˉ g'aˇ cawˬ tehꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ taˍ uiˍ ve, nyi ma maˇ biˇ a ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ bawˆ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yaw ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve ceˇ. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ shuˍ, awˬ yanˇ cawˬ cawˬ, awˬ venˇ venˇ la ve, awˬ shiˍ nawꞈ la ve, daꞈ ve awˬ bon g'a ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˉ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve, chi hk'e le ve awˬ bon lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shawˉ naꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ leh, awˬ bon g'a taˍ ve yehˬ k'a shehˆ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, awˬ lawn peuˇ ve teˇ yehˬ lehˬ, Yawˇbaˆ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ lehˬ, paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi maˇ htaˇ lawˬ. Chaw daꞈ k'o neˇ maˇ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve yaˇ k'o Saˍtanˍ maˇ htaˇ. Yawˇbaˆ htaꞈ maˇ nawˇ maˇ hteh tuꞈ hkanˍ tcuh ve yoˬ. Mawˇ jeˬ g'aꞈ sho tcuh ve, awˬ to kaꞈ naˬ tcuh ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ hpehꞈ tcuh ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon nyiˇ pun k'awꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o chaw luˬ k'ai ve maˇ cawˬ. Daꞈ la ve tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ yehˬ teˇ yehˬ yoˬ law k'o hk'e leh, Eˇliˇshehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve paw sha ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 8 te leh 37 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ca jehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve awˬ hpawˇ miˇ ma paw sha. Ca lo Eˇliˇshehˇ awˬ pon mvuhˇ hpe teˇ htehꞈ lo zuhꞈ kuiˬ jehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a leh te leh haꞈ yuˬ piˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw yehˬ k'a chi aˬ htoꞈ ma loˍ naˍ tehꞈ awˬ ceˬ paˍ k'awꞈ g'aꞈ nyi tcuh htaˇ, hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ aˬ paw sha teˇ maˬ ceh loˍ ve law ceˇ, yaˇ maˇ cawˬ law. Chi pa taw yehˬ k'a chi teˇ maˬ chi awˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'a leh haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ hk'a leh na yuˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh paw sha ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ maˇ cawˬ. Coˇ caˇ kaꞈ maˇ g'a, te yuˬ kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve Eˇliˇshehˇ htaꞈ cuˇ leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la tuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na yehˬ k'a chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la taˍ ve yoˬ. Paw sha ve yaˇ miˇ ma chi teˇ ca, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ htaꞈ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ, G'uiˬsha hk'oˆ kaꞈ maˇ ha lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ paw sha ve ceh k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ te G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hpehꞈ ve yaˇ paˍ g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ hk'a leh haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve pa taw, awˬ ceuˬ awˬ nu awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ leh loˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve oˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha chi k'awꞈ htehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ k'o lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ biˇ ve awˬ ceuˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve nyiˇ yehˬ teˇ yehˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ yehˬ teˇ yehˬ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 10 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Roˉmaꞈ maꞈ poˍ Kawˍneˍliˆ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Kawˍneˍliˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw yawˇ chi hk'e te ve aꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Peˍtruˆ htaꞈ yawˇ geh lo k'ai peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon hkawˇ maˍ tcuh piˇ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca chehˇ ve, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ga piˇ chehˇ ve Kawˍneˍliˆ chi Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ Peˍtruˆ htaꞈ k'ai peuˬ leh, yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha lehˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi leh, yawˇ htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh ga piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ yonˍ ve yoˬ tehꞈ Peˍtruˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ htaˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve chaw, oˇ guiˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ, oˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ, g'a ve ha pa hpfuhˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw g'a hpehꞈ ve awˬ hk'ehꞈ biˇ jaˇ ve pyawˬ jaˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve chaw, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, Yawˇbaˆ hk'e le hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ aˉ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ponˬ k'ai ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo awˬ paw sha ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ hk'a peu-eˬ biˇ loꞈ kaꞈ teˇ ceuˬ loˍ ve chi kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ htehꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ g'a ve, Kawˍneˍliˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ceh bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ taˇ peuˬ tcuh. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yaˇ awˬ hiˉ awˬ moˍ co-e hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, awˬ pa awˬ e htaꞈ pa taw yaˇ shehˆ co awˇ co g'a tuꞈ hkanˍ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ pa taw awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hiˉ awˬ moˍ co-e hk'a gaˬ awˬ bon g'a ve chaw maˇ hpehꞈ gaˇ laˇ. Oˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ ve yoˬ law k'o lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve hk'oˆ lo cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ ca mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ chi htaꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve co ha teꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a henˇ yuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca htaˇ, G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ leh, ngaˬ hui te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ bon g'a ve htaꞈ pa taw ha lehˬ biˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon yehˬ htaꞈ k'ai gaˇ ve nyi ma piˇ laˇ sheˍ. Bon yehˬ hk'aw lo mui taˍ leh ha lehˬ ve nyi ma sha ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Online awˬ hk'aw lo ceh g'a henˇ yuˬ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, online awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, Zoom awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve chaw k'o, Zoom awˬ hk'aw lo bon hk'a dehꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ chiˇ mvuh leh bon hkawˇ htaꞈ na ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh ngaˬ hui co awˬ pon yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e, a shaꞈ maw jaˇ ve chaw mawˇ a po a pi htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve, nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yaw maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo tawˆ la ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ pa taw chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. A naˍ a gawˬ htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ leh awˬ bon te laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ gaˬ la piˇ-oˆ meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ kanˉ te htaˇ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo